Allah yardımcımız olsun. El Şafi isminin hürmetine ben elimden geleni yapacağım. Lakin fazla umutlanmayasınız. Derviş az sıcak su hazırlayıversin. Eyvallah. Hadi siz de az çıkın dinlenin. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Verin bir de o halini. Noyan, emrinizdeyim. Bizans'a kadar bütün bu topraklar bizim olacak. Efrasiyab. Demek bu kez siz saldırdınız ha? Belanızı bulacaksınız. Şükür. Bize düşmanı gazaba uğratıp bu kutlu günü gösteren Rabbime. Şükür beyim. Zaferle döndük. Lakin Noyan'ı bulamadık. Siz böyle aslanlar gibi dimdik durdukça onun leşini de getirirsiniz evelallah. Noyan bundan gayrı kolay kolay toparlanamaz. Bu zaferi bize yaşatan beylerimize, alplerimize minnettarız. Allah onlardan razı olsun. Amin. Amin beyim. Amin. Yüce Allah şehitlerimizi cennetine kabul etsin. Çok şükür bugünleri de gördük. Çok şükür. Gündoğdu Bey'im çok yaşa. Müstakil Bey'im çok yaşa. Çok yaşa. Gündoğdu Bey'im çok yaşa. Akşam Bey'im çok yaşa. Müstakil Bey'im çok yaşa. Müstakil Bey'im çok yaşa. Müstakil Bey'im çok yaşa.